Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal kelima. Pasal pada bersungguh dan katakunan dan semangat. Ini membicarakan tentang masalah menuntut ilmu urang yang bersungguh-sungguh, artinya bujur-bujur. Lawan pulang katakunan, artinya urang tu rajin. Lawan pulang samangat, artinya urang tu bagairah. Bila urang manuntut bujur-bujur, rajin, bagairah, dapatnya am tu sudah ilmunya. Nya ada haja urang manuntut ilmu, tapi kada bujur-bujur, ada jua nya tu tah. Ada jua urang tu manuntut ilmu bujur-bujur, tapi kada rajin, ada jua. Ada jua urang tu manuntut ilmu rajin, bujur-bujur urangnya, tapi kada bagairah, ada jua. Tapi bila urang tu handak sampurna manuntut ilmu, nang tiga macam ni harus ada di dalam diri kita. Sungguh-sungguh, rajin, dan bagairah dalam keadaan menuntut ilmu. Kemudian tidak boleh tidaklah daripada bersungguh-sungguh dan menggemari dan takun bagi urang yang menuntut ilmu. Bagi urang menuntut ilmu, mau kada mau, itu harus menggemari. Napa nang gemarnya? Di pelajaran. Artinya, urang tu harus katuju balajar fikih, katuju di fikih makanya. Belajar ilmu tasawuf, katuju di ilmu tasawuf. Belajar ilmu tauhid, katuju di ilmu tauhid. Nah, tu ngarannya menggemari ngitu tah. Gemar, rajin pulang, ni mau kada mau ni nih. Bila urangnya itu manuntut ilmu, tapi hati tu kada gemar, kada katuju, kada mau berhasil jua. Artinya, kada mau ia mendapat ilmu nang inya pelajari. Dan terhadap hal ini ada isyarat di dalam Al-Quran. Tentang masalah urang manuntut ilmu bujur-bujur, rajin, lawan bagairah, itu ada Al-Quran maisyaratkan. Napa bacaannya di dalam Al-Quran? Firman Allah Ta'ala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Al-ayah. Nih ayatnya nih. Urang nang bujur-bujur. Artinya, bermula mereka yang bersungguh-sungguh pada Kami, niscaya manunjuki Kami akan mereka itu akan jalan Kami. Asa urang bujur-bujur haja manuntut ilmu, mau kada mau, inya dapat kena. Urang bahari bujur-bujur manuntut ilmu, dasar dapat. 40 tahun pambabalnya manuntut ilmu. 40 tahun lawasnya manuntut ilmu, kada mau dapat. Nang mana disuruh mahapal, kada mau hapal. Guru manyuruh, nah, ni hapal lah, hapali gin lah. Kada mau hapal. Bahkan pelajaran kada mau ingat, 40 tahun tu manuntut ilmu. Banyak diisi kawan kata tuh. Kawan aliman sudah. Jadi tuan guru kakawanan sudah, inya masih haja nang kaya itu. Sakalinya napa, putus asa jua sakalinya. Supan aku jadinya menuntut ilmu. Kakawanan sudah jadi urang alim, aku masih kunyuk-kunyuk ka hulu ka hilir menuntut ilmu. Tuha aku diri jadinya. Supan aku nah. Sakalinya tulak ampah ka gunung. Handak maasingakan diri. Masuk ka dalam guha, masuk ka dalam guha, duduk di dalam guha santai. Sakalinya malihat batu baluang. Ai, ujar seseorang nanya nih, batu kanapa baluang, pada batu ni karas. Dilihatinya sakalinya napa? Banyu titik di batu situ. Tik, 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 tik. Nah, ujar nang seseorang tadi teh, banyu ni sifatnya lamah. Batu tu sifatnya karas. Sawat banda nang karas haja tu dapatnya banyu baluang. Berarti ujarnya, amun aku pambabal banar balajar, kada mau masuk di palajaran, amun inya rancak balajar tarus, rajin tugu, bagairah tarus, mau ai aku dapat, ujarnya. Mamikirakan masalah titik banyu haja. Kanapa batu karena baluang? Karena rancak titiknya banyu. Ujar seseorang tadi, andai kata aku rajin, bagairah, semangat tarus belajar, pasti aku ni dapat no. Kulihat batu baluang haja pada karas nih. Karas pada utakku lagi, ujarnya. Wah, mamikirakan batu baluang tu haja. Sakalinya bulik pulang ka kampung, kada jadi handak manyaurangan nih. Bulik ka kampung, belajar pulang baasa. Wah, tugul cangkal. Sakalinya napa? Manjadi urang alim. Nang kakawanannya tadi jadi tuan guru, sakali mangaji anu inya pulang, barataan mangaji anu inya. Wah. Ni nang urang nang bujur-bujur tu belajar tu rajin lawan bagairah. Nah, ni Al-Quran nih manganu nih. Ada maisyarat. Kisah bahari pambabal, pambabal banar kisah bahari. Pintar, pintar banar pulang. Tahu kita wayah ini pambabal-pambabal kita nih kaya apakah? Sapintar-pintarnya kita kaya apakah nih zaman kita wayah ini? Dan lagi, ya Yahya, khudz al-kitaba bi quwwatin, al-ayah. Hai Yahya, ambil ulihmu akan Alkitab dengan kuat. Yakni artinya kuat itu bersungguh-sungguh. Nah, ini Al-Quran nih. Al-Quran maisyaratkan kepada Nabi Yahya, ya wahai Yahya, bersungguh-sungguh ikam ambil kitab. Sudah ambil kitab, sungguh-sungguh mambacai, mempelajarinya. Sakalinya apa? Dasar dapat. Adapun kita jua kada tapi paham, kada tapi bisa mambaca, ada kitabnya, bawa itu belajar. Nang mana kada dapat, dibarisi. Nang mana nang sudah dapat, kada usah dibarisi lagi. Amun kaya itu haja kena, insya Allah dapat haja mambaca. Jangan kulir manggunaakan pulpen, sia-sia nukar pulpen kada digunaakan. Ini digunaakan, digunaakannya haja, tapi napa kada dampar ditulisinya. Ka kitab kada dadampar nang ditulisinya, macam-macam napa-napakah dadampar bacaannya itu tah. Nang antuk Quran tu bagus, mulus dadampar, ditulisi. Nah, sadikit tukang ulah nih. Urang tukang ulah, ada di sini saikung lagi. Ini berapa ikung lah tukang ulah? Badua kah? Almarhum saikung. Telah berkata ulamaul Islam, siapa yang menuntut akan sesuatu dengan bersungguh-sungguh, niscaya ia mendapatkannya. Kita tu menuntut akan sesuatu, napa nang kita tuntut? Menuntut ilmu tentang masalah ilmu fikih, bersungguh-sungguh pacangan dapat. Menuntut ilmu tentang masalah tasawuf, bujur-bujur menuntut, bersungguh-sungguh, dapatnya kena. Menuntut tentang masalah ilmu tauhid, bujur-bujur jua menuntut, dasar dapatnya. Jadi napanya haja, asa urang tu bujur-bujur, pasti pacangan dapat. Jangankan kitab, bebinian ja nang ikam bujur-bujur handak lawannya dapat ikam. Seribu satu macam. Ayo, sampai takabacaan Al-Quran dibacaakannya lawan bibinian. Wah, inya asa bujur-bujur. Bujur-bujur aku handak lawan inya ya. Wah, habis takundahai Al-Quran tu dicarinya, cari napa, tapak burak wara carinya. Wah, carinya jua jusan berapa kah tu sana bacanya napa? Nabi Yusuf bacanya, napa baca Nabi Yusuf ya? Apakah bacaannya itu tuh? Wah, ayo. Sungguh-sungguh inya ini. Amun kaya itu haja kan dapat ikam. Jangankan di pelajaran, ka bibinian gin dapat ikam masih ikam bujur-bujur. Tapi kita kebanyakannya bersungguh-sungguh ini tentang masalah dunia, tapi tentang masalah akhirat kurang sungguh-sungguh. Becari dasar sungguh-sungguh, behuma dasar sungguh-sungguh, kada kawa malihat nang pinda napa nang terabangan itu tah. Bilahu nah apa? Nah, sudah menyamprot. Ayo, dasar bujur-bujur dirawatnya, dasar bagus hasilnya, banyak dapatnya. Bakabun jadinya bujur-bujur jua. Wah, rambat buahnya tumat. Ayo. Nah, iya nih. Baingunan inya bujur-bujur jua gitu tah. Bingunan sapi lah, kambing lah, ayam lah, macam-macam. Cuma diberi makannya hari-hari. Wah, iya. Bujur-bujur dirawatnya, dasar dijualinya panen. Wah, bakacaknya tuh habang hijau itu tah. Nah. Ayo, ini urang bahari turuti, gawian urang bahari dituruti. Kita wayah ini manuntut ilmu banyak gaya nang wayah ini nang dibawa. Kada dibawa gaya nang urang bahari. Bisa bujur urang bahari menuntut ilmu, wah, dasar cangkal, bajalan, ayo, kada gampang-gampang bajalan, basapida. Lingsak burit ka Martapura tu basapida haja. Mulai bisukan sampainya parak magrib, mandi ngitu, uma, padih karicak ngitu tah. Nah, karicak sudah. Urang bujur-bujur. Nah, ini kuncinya bila buhan kawa-kawa nih handak menuntut ilmu kaina, tuntut ilmu kemana kah, ke pesantren kah, nang penting bujur-bujur, rajin, lawan bersemangat, berhasil gitu tah. Itu kuncinya tiga macam tuh. Kadada lagi selain pada itu, tiga macam tadi kuncinya. Bujur-bujur, rajin, lawan bersemangat. Harus ada gairah tuh. Telah berkata ulamul Islam, siapa yang menuntut akan sesuatu dengan bersungguh-sungguh, niscaya ia mendapatkannya. Dan siapa yang datang pada pintu dan maju terus, niscaya ia dapat masuk. Kita nih handak ke rumah kawan, manuju ka lawang kalu nih. Tarus satuju lawang, dasar dibukai urang lawang nih tuh. Kita menuntut ilmu bujur-bujur, tarus saja menuntut ilmu, insya Allah dapat haja. Walaupun pambabal kada bisa membaca kitab, kada pahapalan, ayo hasitu. Mun apa ikam bahari nih buhan kanakan ai, liwar buntatnya, malahan lagi kada pambabal, kada buntat, mahapal Jurumiyah hari-hari tadiri ikam. Bisa bujur tuh hari-hari tadiri. Tapi ngaran aku handak bujur-bujur, ada kamauan, rajin, bagairah nih, walaupun pambabal, walaupun buntat, bila urang ganti kitab, umpat jua ganti kitab. Artinya tamat sudah nah. Nang tadahulu tu aja kada paham. Apalagi nang dibaca, nang pacangan nang dibaca tu maginnya kada paham. Iya, tapi ngaran ada kamauan, bujur-bujur pulang, rajin pulang. Insya Allah ikam dapat haja. Tumat aku taungut ikam, apalagi di pamangkih rumah aja ku kakanakan nang karingikan lah. Duh, ada nitu tuh, urangnya halus saja, kalas 4 SD nya ampih sakulah, masuk ka pasantren Pamangkih. Uma halus haja dahulu urangnya. Paling halus sapundukan urang kurang labih tangah 2000 urangnya nih, inya haja nang pahalusnya. Kalas 4 SD, ayo. Ampihnya kalas 4 SD, dimasukakan pesantren pamangkih. Uma, belajarnya kitab Kawakib, nang kitab nang nahu, nahu nitu nah. Mencari icet-icet kitab, ancak uma aja kosong kakanakan aja ancak membaca kitab. Aku nang ganalnya kada ancak jua nih, supan nih, nang tuha kalah. Nah. Mambaca Yasin jua, imbah habis magribnya, oh, nang badagu jua. Baca Waqiah, baca Tabarak jua halus aja urangnya. Tapi suara talinting. Baca kitab harat jua inya. Cangkal pang inya mahapali nahu nitu tah nang apa, Kawakib atau Mutamimah. Dasar dihapalinya balum halaman mahapali tarus inya nitu. Hasilnya dasar dapatnya jua. Tahu mulai wayah ini urang di pesantren itu lah bujur-bujur ka mahapali nitu tah. Nang kami dahulu uma, bila inya talambat masuk ka dalam lokal, ka dalam kalas nitu talambat, hibak sudah, kadada lagi tampat kadudukan. Nah, linguk-linguk manjinguk matan di lewang mancari tampat nang kusung nih, mija. Ada jua kah tampat nang kusung? Kada ada, kaluar pulang, mancari pulang lokal atau kalas nang di subalah. Jinguk pulang, hibak pulang, baisian. Mah, ujungannya napa? Ka musala ai dudukan lagi, bapandiran jadinya lagi, kada jadi mutalaah, taguringan nitu tah. Sampai jam 11 bagarakan si kaum nih. Nah, dijawilinya bangun, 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 ayo bangun, bangun, tabangun kilip-kilip mata. Mancarii pulang ka lokal nih, kalu pina urang bulikan tadi ada nang kosong hanyar duduk. Jam 11 malam mutalaah, ampihnya jam 2, jam 3. Wah, ayo. Amun kami, Guru Junai malajari. Lagi balajar kitab Syarah Sitin. Pas sidin malajari, uma, sabigi damir aja tu kada mambulikakan, kada dapat mambulikakan dimamai sidin. Sidinnya nang manangis, ayo, kada nang tukang baca, kada nang manangis, sidinnya nang manangis. Uma, ujar sidin, ikam nene, jar sidin, andai kata ilmu, ujar sidin, nang kaya banyu di dalam iskan, kururuk ilmuku barataan ikam sudah, caka, ujar sidin, cakainya ilmu tu nang kaya banyu. Aku ni bagaikan iskan, buhan ikam bagaikan cangkirnya. Jar sidin, andai kata ilmu tu kaya banyu, kururuk buhan ikam, habis barataan ilmu, jar sidin. Dimamai sidin, ujungannya sidin nang manangis. Buhan nang anak murid, buhan urangnya badiam, kukurihing. Nah, paguruan manangis, mau kurihing nih. Aduh, iya banar. Nah, berarti sidin tu bujur-bujur handak mandidik anak murid, sidinnya nang manangis. Bilanya sabigi damir kada kawa mambulikakan, kada jadi baca kitab, kada balajar, kada, nang sudah dipalajari nang samalam itu pang, baca di sidin. Baca, bagantian, bagantian, bagantian. Habis dia tuntung. Wallahu a'lam di sidin. Kada baca kitab, kada, nitu haja sidin dilancari lagi. Wah, iya. Inya wayah ini paham kada paham, tarus haja lagi. Wayah ini. Nah. Amun urang bahari dasar kaya itu pang palajarannya. Bilanya kada paham, kada naik dahulu. Apalagi arwah Guru Sakumpul sidin. Pas waktu kalas 3 sanawiyah, Saman Mulia bapadah anu, wali kalas Guru Sakumpul kalas 3. Hei, anak kamanakanku lah, Zaini Abdul Ghani, jangan dilulusakan. Kada usah dilulusakannya sanawiyah, maraha inya kada naik, maraha inya kada lulus, kada usah dilulusakan. Sakalinya pangumuman dasar kada lulus, dasar kada naik sidin. Hah. Kenapa Saman Mulia kada malulusakan, manyuruh guru walinya kada manaikakan, kanapa? Karena ujar Guru Saman Mulia, ujar mamarina sidin, karena Zaini Abdul Ghani ini satu pak pelajaran lagi kada manguasai. Nah, jadi satahun mangulangi. Jadi dalam satahun tu paham tu sabigi kitab nang kandel itu tuh. Ada kita 3 tahun, 4 tahun, iya tuh kada paham sabigian kitab lagi. Wah. Ayo, didikan orang tuha. Tahun dudi hanyar sidin lulus. Pas dites, nah, tes ulih Saman Mulia. Nahu, kada gampang-gampang. Nahu dites dapat sidin. Masalah tafsir. Tafsir dites ujiannya, tes membaca. Sudah tuntung membaca, sakalinya sudah habis. Tes tertulis, sakalinya napa? Dibukakan oleh Allah Ta'ala kasyaf. Melihat jawabannya di Lauhil Mahfuz. Nah, di sini jawabannya ada. Pada nyaman nah menulis lagi. Nah. Kasyaf sidin masih sakulah masih sudah kasyaf nih lah. Ya ada kita tamat sakulah ya kada kasyaf jua. Nang mau napa? Kasusubalahan nang mau. Wow, yang itu tuh. Itu kasusubalahan nang mau itu tuh. Ha, tuh urang bahari itu tuh. Nah, sidin kada naik sakulah, kada lulus kelas 3 nih, tatap sidin samangat sakulah, tatap sidin belajar. Ada kita kada naik, ulun ampih ma ai sakulahnya. Napa kada naik pang, supan ulunnya. Nah, habis am tuh sudah tuh, tamat meriwayat kisah sakulah sudah. Nah, ya. Amun buhannya lagi di Pamangkin ni sambil pintar buhannya, bisa bujur diakui sambil pintar. Kada ada nang kurang beberapa samalam tu, basambilan kah jumlahnya, kada salah tu basambilan, mamunang basambilan di Pamangkih. Nah, pokoknya nang buhan nang kesambilannya tu kada ada nang nilai nang 500 tu kada ada. Nang 800, 900 nih tuh. Maka nang ada nang mamimpin satu dua tiga tuh ada antara nang antara nih satu dua tiga tuh. Wah, ayo. Tapi kenapa kali garebakan ampihan bakakajutan? Ya seko, kita ampihan lah. Ayo kita ampihan lah. Ayo bujur-bujur lah. Ayo siap berikan. Ayo kita ampihan. Aku maafi abahku mamaku lah. Sakalinya napa? Dasar maambili kuitannya jua. Bah, goodbye ya sudah gitu tuh. Padahal bagagayaan aja asalnya. Sakalinya sabulik ampih. Iya banar. Dasar pintar-pintar buhannya dahulu. Jidan, Muntasnya. Wah, hebat juga. Wah. Dan mencapailah ia barang yang dikahandakinya. Nah, ini nih amun urang bujur-bujur haja nih. Dapat haja. Dan berkata Imam Ghazali, dengan kadar sengsaramu dalam berusaha, maka kamu akan mendapat apa yang kamu dambakan. Nah, ini sakadar kita aja nih, sakadar kita berusaha, sama usaha kuat mungkin kita, saitu jua kita dapat itu tah. Menuntut ilmu umpamanya berapa tahun itu tah? 6 tahun, 7 tahun. Nah, selama 6 tahun, 7 tahun tuh sakadar itu pang mendapat ilmu sudah. Dan berkata ulama bahwa belajar dan memperdalami ilmu fikih itu dibutuhkan adanya kesungguhan. Nah, ini aneh, aneh harus bujur-bujur nih nih. Belajar ilmu fikih itu harus ada kesungguhan. Kesungguhan nang kaya apa? Dari tiga orang. Nang pertama murid, kedua guru, ketiga bapak jika ia masih hidup. Nah, ini nih, bila orang menuntut ilmu tuh, ini harus ada tiga macam. Apalagi orang menuntut masalah ilmu fikih, kesungguhan pang nang ianya dahulu. Nah, lalu pulang ada muridnya, ada gurunya, ada kuitannya. Ini muridnya ada, gurunya kada ada, kaya apa handak manjalasakan? Ini gurunya ada, anak muridnya kada ada, kaya apa handak belajaran? Sahadangi, sahadangi malam Jumahat, sakalinya kada ada saikung nang muncul. Nah, parai jua kan ini sakalinya. Nah. Ada urang badua jua nih, datang badua, tinggal timbuk nih mahadangi, mana urangnya? Iya, mana anaknya, kada datangan kalo. Nah, sahadangi, sahadangi sampai jam 10, tangah 11 mahadangi tinggal timbuk, iya, kada ada datangan jua han. Anak guru malajari pada anak murid, napa lagi? Nah, wah, sawat kada eling jua nih tuh, sawat guru handak malajari anak murid, napa lagi? Ada urang anak murid nang handak belajar, ini guru nang handak malajari sudah. Berarti ikhlas seikhlasnya nih tuh sudah tuh. Nah, nang mau alim tuh urangnya tuh. Alim napa? Aaliman aja. Bisa bujur sahadangi sudah. Bulik urang sepeda motor. Kada mau lagi. Kawan bulikan jua sudah. Ada hikmahnya jua, bagana di pinggir timbuk lah. Nyur datang kendaraan nang Supra nya tu tah. Sehingga nah, kipayah aja. Nah, cakainya kada di pinggir timbuk apa kada sampat kok dahulu malam. Nah, diunjuki. Udah lah, betul sudah pada-pada habis dah. Bulik lah, nah, ke situ lah nyonyor. Pandir lawas nah mahadangi, sambil mahadangi buhannya nih. Sur pulang di tanah kedua kali, muncuki pang kipayah pulang lah. Ah, dua kali kalinya. Ah, iya, ada hikmahnya jua nih. Buhan ikam kada datang, duit nang datang. Ah, ada apa-apakah lagi? Ini nah, bila urang nang handak nih mendapat urang tu handak belajar ilmu fikih nang bujur-bujur supaya urang tu paham tentang masalah ilmu fikih tu harus tiga macam ada nih tu lah. Murid, guru, lawan kuitan. Makanya ada kuitan nih mendurung jua. Amun kadada kuitan napa? Nah, ini sekolah kadada nang pina gratisnya. Gratis ja sekolahannya. Iya, gratis, tapi belanja kaya apa? Gratis tuh makan minum aja nang gratis. Belanja pang sadi malam-malam pina, kalau pina karucukan parut, handak jua mamakan makanan ringan jua nih. Amunnya di pabangkih mun malam tuh kada makan lagi, nyeprek pang lagi. Di koperasi mah, ayo Sprite nang bebotol lagi, mun roti, wah, ayo ha situ. Nah, amunnya kadada kuitan kaya apa? Nah, sakulah duit kadada. Kada kanyamanan gratis, duit nang bayar sakali ini tah. Nang gratis ni kena sahadangi sahadangan ni kena ya apa? Telah mensyairkan akan daku Syekh Sadiduddin Asy-Syirazi bagi Imam Syafi'i rahimahullahu yang artinya, bermula bersungguh-sungguh itu mendekatkan sesuatu yang jauh dan membukakan pintu yang terkunci. Ah, ya seorang bujur-bujur itu mendekatkan sesuatu nang jauh, asalnya urang tu buntat ampih jadi buntat. Nang asalnya urang tu kada bisa, ampih kada bisa manjadi bisa ngitu tah. Ayo, mambukakan pintu yang terkunci pulang, ayo, hati-hati tu nah, pambabal, tapi inya bujur-bujur, dasar tabuka hatinya, dasar dapat inya ngitu tah. Nah, ini napa lagi nih, sudah dibacaakan kitabnya, napa lagi? Kitanya aja lagi nih, nang bujur-bujur kadanya. Ini nang urang nang bujur-bujur nih nah, nang bujur-bujur, nang besungguh-sungguh mendapatkan sesuatu nang jauh, nang asa kada mungkin tuh dapat ngitu tah. Bah, kada alim kita nih, keturunan buhan nang ular sambur maulah jadi sawa. Ular sambur maulah jadi sawa ya. Artinya kita nih urang nang halus aja, kada bepangkat, kada keturunan orang alim, maulah jadi tuan guru menuntut ya. Nah, iya. Mau ham itu tuh banyak aja contohnya. Jangankan masalah keturunan nih, perampok aja jadi ulama besar, jadi wali, perampok nih tuh. Nah, menuntut ilmu, jadi alim, jadi ulama, jadi wali pulang. Asalnya kada kawa kada, bilanya ada nang urang buhan padagang lalu singgahnya, dirempasnya gitu tah. Siapa ngarannya nih tah, kada ingat lah. Siapa nang ngarannya? Imam Fudail. Fudail bin Iyad itu tah. Bus perampok itu tah. Tarampok lawan urang nang ahli Quran, hafal Quran. Sakalinya bakakarasan, diambilnya oleh Fudail bin Iyad hartanya, diambilnya batu nang halus, halus saja batunya. Dibacaakannya, nah, ada tuh bacaannya tuh, ditaukakannya, takuciak Fudail bin Iyad, halus saja, ya kaya kalikingan aja diambilnya, batu karikil, dibacaakannya Quran, ada tuh bacaan tuh manawak musuh nah. Nah, kaya apa aja ganasnya, ambil batu bacaakan, ter, oh, taukakan, walaupun kada usah nang kaya ganggam, nang kaya bigi nang di bawah tuh jan, ranai, takuciak kana nih tuh. Ayo, pada urangnya jagau Fudail bin Iyad tuh tahan timpas. Dapatnya nang dapat urang nang ahli Quran, bacaakannya, oh, bacaakannya nah tahapal pun ikam nih sudah. Ada tuh di Quran lah. Tawa kakaknya takuciak karena bukah Fudail bin Iyad, sakalinya sadar, insaf, tubat, sakalinya mangaji, menuntut, jadi ulama besar, jadi wali pulang, bahkan mangarang kitab orang Fudail bin Iyad nitu nah. Hah, kada gampang-gampang. Ini wahini perampok, baumuran jadi perampok kan jadi ulama. Wayah ini kan makanya turuti urang bahari. Aku nang nuruti urang bahari jadi perampok ya kan. Kan. Ayo, urang bahari maling, maling bahari merampok rumah tuan guru, tuan gurunya tuh wali pang urangnya. Wah, membawa kadut. Wah, ayo, tuan guru guring dalam kamar sudah nih. Buka lawang kawa, wah, masuk ke dalam rumah, maambil nang pina barang antik haja, ambil buat dalam kadut, ambil buat dalam kadut. Sakalinya batuk tuan guru tadi dalam kamar. Wah, mata ni sudah nang ka kiri ka kanan nih, macam kasambunyian. Di mana kasambunyiannya nih? Sakalinya membuka lawang tuan guru tadi. Nyak, babunyi lawangnya. Lawang bahari, kada wayah ini, wayah ini lawangnya ranai dibuka. Nah, sakalinya babunyi lawang tu sudah babunyi mangariak sudah membuka lawang. Nah, sudah hati lidat-lidat sudah. Jadi nang mana nang asa disarusupi kawa basambunyi bakasak nah itu dah. Bukah ka mana bukahnya, basambunyi tapat kadudukan. Ayo, di bawah kursi tuan guru nang masih duduk nah itu dah. Nah, basarusup masuk ka bawah. Sakali tuan gurunya nini imbah bangun itu duduk di atas kursinya. Nang maling tadi basarusup di bawah kursi. Nah, ya. Ujar maling, habis sudah riwayatku malam ni. Tamat sudah aku malam ni. Kenapa? Kalau dipukuli urang. Nah, ini. Wah, jadi tuan guru ni santai duduk di kursi. Ada yang si maling ni jua di dalam hati, mulai malam hari ini aku batubat, aku batubat kada handak lagi maambili ampun urang. Han, ayo. Sakalinya datang wali. Datang wali, haum-haum ada di hadapan si wali nang duduk tadi. Wahai wali Allah, malam ini ada seorang aulia Allah, wali abdal meninggal dunia. Bahwasanya pian diparintahakan mancari panggantinya, karena pian termasuk wali kutub, pemimpin pun para wali-wali. Jadi tolong gantiakan. Nih, nang di bawah kursi ku nih, kun walian di sini. Woi, nang di bawah kursi jadi ikam wali. Disuruh keluar. Ayo nang di bawah kursi, ayo keluar lagi, keluar. Nah, tu pang keluar begegematan. Nah, ini gantinya nih. Ayo jadi wali nih sini penggantinya. Nah, wahai pemuda, ikam lah kuutus gantiakan wali nang maninggal tuh di kampung subalah. Ayo ikam bulik lagi. Wah. Turuti pang nang kaya itu, mau kah kada kah? Udah pasti rapang lah itu. Nah, urang bahari pada gawiannya apa? Maling, perampok aja. Tapi sebelum diangkat menjadi aulia Allah, barasih sudah hati, batubat sudah, ya. Batubat, ah, mulai malam hari ini aku batubat, kada handak lagi maambil ampun urang. Aku batubat sudah. Nah, iya benar. Mun kita alih, wah, jauh pang nang kaya itu. Ada banyak nang kisah nang antik-antik. Nang antik nih, kisah urang bahari aja, tapi antik, tapi bujur. Nah, ada urang gawian mabuk aja, gawian mabuk. Gawian mabuk, gawian mabuk, gawian mabuk, mati sana handak masuk surga. Mungkin mau mabuk kaya ini, mabuk, mabuk, mati, ayo handak masuk apa aja. Ah, urang bahari kan apa kali? Bahkan tersebar di sebuah kampung, wah, maksiatnya urang tuh sudah luar biasa. Ayo, sakalinya mati dasar bagus urangnya. Nah, gawian nang nyata, gawian nang nyata babinian nih, gawian nyata banar sudah. Nah, napa katuju maambil laki urang. Nah, ayo, sakalinya pas mati, punya bila ada lalaki nang pina nang ganteng tu nah, wah, nang kaya Shahrukh Khan jua nih lakiannya, dirayunya oleh bininya hakun, dibunya kalambu. Ah, iya tuh sudah nih tuh. Habis lakian sakampungan nih tuh haja mahabisakan. Kada tahu nang bini ada napa kah sarik nang bini, bininya nih tuh dah. Sakali mati. Pas ada tukang mandii. Nang tukang mandii. Oh, mau mandii, mau mandii, mandii. Adakah pemandiannya, pemandian urang mati nih? Hati-hati lah. Mandi itu bujur-bujur. Beritaan ai urang bisa mamandii. Ambil gayung, kuboy, kuboy, nyaman aja. Tapi aturannya nang kaya apa urang mamandii? Ini kenapa dituntutnya nang urang mamandii, apa dituntutnya? Bila salah-salah apa nang dituntutnya kena di anu kena? Nah, kalau pun urang Hadramaut melajari urang mamandi urang mati, nah, tangan ni betanai manganuakan nah. Tanai sini, jadi nang di sini unturnya nah. Ada kita nang begitu, brrr, brrr. Nah, ini banyu gayung nah, betanai damintu. Supaya apa? Supaya mayit kada merasa sakit kananya. Satitik haja tuh banyu kana tubuh si mayit nang kaya ditumbak tuh rasanya nitu tuh. Jadi kita kada merasa, makanya nggak mati tahu tuh rasa. Dasar bujur tuh, makanya mamandi ini bagama-gamanya santai haja, jangan uma cakanya manusia tuh dimandi, uma lamas wara nitu termasuk banyu ka hidung. Nah, kaya ini aja nah, ini mayit nih nah, mayit nah. Nah, mayit sini. Nah, ambil gayung. Nah. Nah, kuboy kaya itu nah, supaya gugurnya kada tapi kencang banar hantam si mayit nah, damintu nah. Ini lo. Gitu nah. Nah, uma ya banar nitu tuh. Nah. Itu banyak mau urang mati kuboy damintu. Nah, tok sini sambung pulang di sini. Nah, itu pulang kuboy pulang bubulik biasa di kapala. Sampai gigit pinggang habis banyunya, kawan pulang menyambung gitu. Nah, bujur aja nang kaya itu. Tapi gugur banyu ini ka awak pas sakit rasanya. Sakit nitu tuh. Nang rasa ditumbak-tumbak satu titik aja tuh gugur ka awak, rasa ditumbak awak nitu tuh. Makanya kita bagamat nah, dinganuakan ka tangan nih supaya manahan, supaya jangan gancang gugurnya. Kaya itu tuh buat ajaran Hadramaut. Tahu ampun kita nang pahuluan nih kaya apakah malajari tuh. Han, keberkatan ada kawan balajar di Hadramaut berbagi ilmu jua inya itu tuh. Nah, ini nah, amun kita nih mambawa mamandi nang kaya itu, malihat nang si pamandian, ai, napa nitu mamandiin nang si tanai nitu. Nah, lihat nih, nih. Nah, coba ya, malihat nang si pamandian nih. Eh, napa mamandiin mati nang si tangan, tanai tangan nitu. Jar, bah, tuh urang tuh kada belajar. Saurang nang kada belajar. Ah, iya banar. Kita tuh manahan banyu supaya jangan gugur malipak paribasa kita ka awak nitu tuh. Nah, nang anu tuh, nang bajalan tuh jua, nang bajalan di parak mayat tuh. Ini nang bajalan mayat bahunjuran, sudah tahunjur mahadap kiblat. Ini jalan degus, degus, degus. Uma, nang jajakan itu nah sama garaknya lawan gugurnya nyiur di hadapan si mayat rasanya tuh. Nah, kita bajajak babunyi lantai ini tuh nah. Makanya kita bilanya bajalan di parak mayit itu harus baapik, bagamat gitu nah, talapak batisnya itu nah. Ini kada dekus, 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 nang kaya bajajak nang di hutan itu. Apa rasanya sama lawan gugur nyiur di hadapan sabigi. Kaya apa tuh rasanya? Takulijit kalu tah. Nah, ini kita kada tahu pang nih, makanya tuh harus belajar tentang masbat mayit tuh harus belajar. Belajar, makanya amun kada belajar nih, hai, kaya itu, kaya itu pang sudah. Nah, dikubur pulang, uma, ini dikubur nih. Hati-hati pulang ka kubur. Nyatanya takubur, uma, nyatanya takubur dijajak kubur. Ah, ya banar, bahkan balubang kubur kada jajak. Ada tuh riwayat kisah bahari. Bajalan di pakubur sana balubang pakubur kada jajak, uma. Paksa hasta masuk batis tuh kada ditangkapnya. Kada bulih manjajak pakuburan, hukumnya haram amun inya selama kita kawa mahindari. Pakuburan tu nah jangan dijajak lawan jangan dilingkang pakuburan itu tuh. Karena ujar ulama, lebih baik bajajak di atas mata tumbak daripada bajajak di atas pakuburan. Kan ulama tuh hakun mamilih bajajak di atas mata tumbak daripada bajajak di atas pakuburan. Ayo, parak tuh berasa banar nang mayit dalam kubur tuh berasa banar sakit injakannya itu tuh. Kita banar kada merasa. Ayo nih. Ini alahan pada manjajak lagi. Duduk di napa? Di atang-atang pakuburannya bakantut di situ pulang. Ya Allah. Caranya mayit nang pina nang napa jar urang pangajutan kan, takajut mau mayit nih kena di dalam kubur. Baduduk di atang-atang itu. Uma, beruko tipu-tipusan duduk di atas atang-atangnya, put bakantot. Uma, jar si mayit ni nang di bawahnya. Nah, menyumpah wara mayit itu tah, nang di bawah kubur menyumpah. Makanya kita hati-hati, kecuali ha amun kita bajalan di atas kubur, kada kawa lagi maindaakan, mana nih nang kuburan nih, kada kawa lagi diindaakan nih. Betulnya kada ada lagi, tacabutan atau tinggalam lagi nih, ayu ha situ lagi. Tapi mun selama masih kawa diliung, liung, amunnya kada kawa, ayu ha lagi. Tasarah haja lagi nang digincai, kanapa kah? Nah, ini lapangan di, napa, kubur di lapangan main bola. Aduh, ya banar. Hati-hati lah kaina. Tapi urang kadada, ya kalo. Adakah pekuburan diulah lapangan main bola, adakah? Dada kalo sini nah. Dada panggil kita mau nang nah. Tahu mau bakal atas tuh ada. Jangan umpatan main bola mau situ, itu pamali patah tangan kada karuan kita. Nang mahir jaga bek nih main bola, meninggal dipatak pas jaga bek situ kalinya. Wah, tuh ada nih tuh kejadian nang mahir main bola, main bola di pekuburan lapangan, lapangan main bola tuh di, nang pekuburan diulah lapangan main bola. Nah, soalnya mahir jaga bek nang parak gawang itu tuh, bek kalo di atas pada gawang nang ini tuh, nang jaga gawang di atasnya bek, jaga bek kalo itu. Wah, di situ haja bila main jaga nitu pang inya, bila main tuh pas mati dipatak urang pas di situ inya. Wah, sampai ke mati jaga bek haja inya. Nah, iya banar leh. Lincai rimat di pakuburan leh. Kada usah kisah binian nang mati leh. Kada usah. Ayo ha, di sini dulu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keberkahan kepada kita. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah. Allah memberikan semangat kepada kita dalam keadaan menuntut ilmu. Mudah-mudahan ilmu yang kita tuntut mendapat berkah dan mendapat ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan berkah kita menuntut ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita, umur kita menjadi berkah. Mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka dinana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa auladana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa dhi qadarin anid wa dhi ainin wa dhi baghyin wa dhi hasadin wa min syarri kulli dhi syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah fil hal wal mal wal ma'al innaka sami'ud du'a. Wa sallallahumma bi jalalika wa jamalika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim. Kulluha minal hadirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.